بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. Мунафикъ наьха куцаш белгалдоахаш йоах АллахӀа: хьогара пурам дехаргма дац, йоах, АллахӀаци къематденци иман дилла волаш болча наха джихӀада ара ца довла аьнна, шоай рузкъашцеи шоай дегӀамашцеи джихӀад ма дайта яхаш, джихӀад дарах бехказло кхоллаш, пурам дехаш бараш бий. Цар пурам дехаргма дац АллахӀаци къематденци иман дилла болчар джихӀад дарах. Шоай рузкъашцеи дегӀамашцеи, валлахӀи, АллахӀ шийх кхераш бараш малаш ба ховш ва. Укх аятагахь АллахӀа дӀахайт ший пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ наьха куцаш, признакаш. Цар признакашта юкъера, أن من علاماتهم التي يعرفون بها, цар уж хьабовлаш йола цхьа бахьан малагӀа дар, куц малагӀа дар цар, تخلفهم عن الجهاد في سبيل الله. АллахӀа наькъа тӀа джихӀад дарах цӀагӀа Ӏеш бараш ба уж. ТӀехьатотталуш бараш ба уж, ара ца боалаш цӀагӀа Ӏеш бараш. باستئذانهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في تركهم الخروج معه إذا استنفروا بالمعاذير الكاذبة. Пайхамара шоашка арабовла аьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, пурамаш дех цар, ара ма довлий, ара ца бовла аьнна, пурамаш дех цар, бехказлонаш кхувл цар, оправданеш кхувл цар, харц йолаш йола. Цудухьа тӀаккха пайхамарга йоах АллахӀа, صلى الله عليه وسلم, хьо гӀазота аравала эттача, хьона цӀагӀа Ӏийта со яхаш, оправдани кхувлаш бараш, пурамаш дехаш бараш, бехказло йоацаш, хьогара пурам дехаргма дац мунафикъ саго мара, йоах. АллахӀаци къематденци иман дилла воацаш вола. Бакъда АллахӀаци къематденци, АллахӀ цаӀ ваь волаш вола саг, къематденци иман дилла волаш вола саг, маьл хургба, Ӏазап хургда аьнна тешаш вола саг АллахӀа, цо пурам дехаргдац цунна цӀагӀа Ӏийта со яхаш джихӀадах. АллахӀа наькъа тӀа деш дола джихӀадах цӀагӀа Ӏийта со яхаш пурамаш цо дехаргдац хьона ший рузкъашцеи ший дегӀацеи джихӀад дарах. АллахӀ ховш ва-кх шийх кхераш бараш малагӀа бараш ба, то есть шийх кхераш вар малагӀа ва, Ӏоасалонах гаьна воалаш, ший де аьнна дола, тӀадилла долаш дола хӀама хьалеладеш, джихӀад, кхыдола дика хӀамаш, ший рузкъаца, дегӀаца деш дола джихӀад хьалеладеш, укх сага малагӀа вар ховш ва-кх АллахӀ. ТӀаккха укх аятагахьа Ӏаламнаха, цхьаболча Ӏаламнаха тафсир деча метте йоах, укх аята чура хьукам арадаьккхад йоах Ӏаламнаха: وقد استنبط من الآية أنه لا ينبغي الاستئذان في أداء شيء من الواجبات والفضائل. Цхьа еза Ӏамалаши, важиб долча хӀамаши хьалеладе аьнна, пурамаш деха дезаш доацилга хьахайтад укх аятагахьа. ТӀаккха укх аятагахьа белгалдоалар фуд? Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, укх аятагахьа: فهذا تعيير للمنافقين. Мунафикъ наха эхь деш да ер аят, йоах, то есть цар пурам дийхача хана, джихӀада ара ца довлаш, цӀагӀа Ӏе аьнна пурам цар дийхача хана, цхьаккха оправдани йоацаш, царна АллахӀа цу хана доссадаьча аят да ер. ТӀаккха укх аятах хьабелгалдоалар фуд вайна? Бакълувш болаш бола иман дилла нах малагӀа бараш ба, цар пурам дийхац. Цар пурам дийхац джихӀада ара ца бовла аьнна, пурамаш дийхац цар шоай рузкъацеи, шоай дегӀамашцеи, АллахӀа дош лакхдаккха аьнна. Бакъда цар болх малагӀа бар ба, иман диллача наьха болх малагӀа бар ба, цар болх ба, цар Ӏадат, цар гӀулакх малагӀа дар да? Хала дале, атта дале, къона вале, къаьна вале, таро яле, еце, моге, ца моге, арабоалаш бараш ба уж джихӀада. Цхьаннегара пурамага ца хьежаш. Хьанехк пурам даларга хьежаш вагӀа со яхаш, цхьан дийшача наха фатва яла езаш ба, жоп дала дезаш ба яхаш, хьежаш ца вагӀаш, е кхыбола саго пурам даларга хьежаш ца вагӀаш, пурамага ца хьежаш, арабовлараш, АллахӀа дина гӀо эшача хана арабовлараш ба уж иман дилла нах, из да цар куц. ДӀахо пурамага, пурам даха гӀерташ лелаш вар массига хана, цхьа оправдани яккха гӀерташ, шийна цу тӀагӀолла дани ший цӀагӀа Ӏе гӀерташ, из бахьан оттаеш, харц долаш бахьанаш, оправданеш кхувлаш, уж мо бараш мунафикъ наьха куц долга АллахӀа хьабелгалдаьккхад. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. Хьогара пурам дех хьона АллахӀаци къематденци иман дилла боацачар, шоай дегамаш шек даьнначар, то есть сомненеш йолчар шоай дегамашкахь, шоай сомненешкахь колебаться деш ба уж, йоах, бетталуш хулий дехьа шоай фу де деза ца ховш. Из мунафикъ наьха куц да шоллагӀа дола. ТӀаккха аятагахьа аль-Алуси яхача Ӏалам сага, رحمه الله, тафсир деш укхун аята. АллахӀа хьакъестар ди йоах хӀанз вож аятагахьа, укх аятагахьа иман дилла бараш ба уж, къематденца иман дилла, АллахӀаци къематденца аьлар, пурам ца дехаш бараш. Пурам дехараш, жихӀад ма дайта тхога яхаш хулий, цӀагӀа пурам дар сона яхаш, цӀагӀа гӀерташ бараш, АллахӀаци къематденца иман ца диллараш ба уж йоах. То есть АллахӀаци къематденца яхаш шиъ хӀана хет укхаза, шиъ хьакъоаста хӀана даьд аьлча, хӀана аьлча жихӀада хьо сутара веш, хьо сомавоаккхаш дола хӀама малагӀа дар да, хьо юхатохаш дола хӀама малагӀа дар да. Цу шин хӀамаца долга хьахайтад укхаза АллахӀа. То есть хьо АллахӀаца иман дилла вале бокъонца, естественно, хьо АллахӀаца иман дилла вале, цо хьайна лургба аьнна бола маьл жихӀадагӀа тешаш ва хьо чӀоагӀа, цо хьайна хургда аьнна дола Ӏазап Ӏа хьа ца дойя, тешаш ва хьо. ТӀаккха дӀааравала аьнна, хьо дӀатоташ дола хӀама да-кх из, причина я-кх из, хьо жихӀада аравоаккхаш дола хӀама да-кх из. ТӀаккха шоллагӀа дола бахьан малагӀа дар да? Къематденца иман дилла хилар. То есть хьона АллахӀа лургда аьнна йола ялсмале, из къематди доагӀа долга бокъонца хьо цох тешаш хилара, тешаш вале, хьо аравалара бокъонца цо дӀатӀавуг хьо араваргволаш цу жихӀада. Хьо цунах бокъонца тешаш веце, дуненах цепляться деш, аравала безам боацаш хул, вала безам боацаш. ТӀаккха цу шин хӀамах, цу АллахӀах, къематденах тешаш вола саг цунна валар атта хул. ХӀана аьлча къематденах цо сатувсаш дола хӀамаш бахьанца доккха дикаш санна кийчдаь долаш дола. Цу хӀамах ца тешаш вола саг, из цунах гаьнавала гӀерташ хул. То есть шийна бӀаргагуш дола дуненца Ӏехалуш вагӀаш хул из, шийна бӀаргагуш ца гуш дола къематденах дукха Ӏояхаш ца тешандаь. ТӀаккха цу мунафикъ наьха шеко малагӀа яр хиннай, эггара йоккхагӀа йола цар шеко хиннай, Табук гӀазотагахьа последствий, цунах чӀоагӀа шек хиннаб уж. Рим йоккха импери хиннай. Тахан Америка, Китай, Россия нах пример оттаеш санна, йоккха державаш хиннад-кх царех тӀом бе эттачул тӀехьагӀа дукха нах узалуш, кераста нах шоайла узалуш царех, кхераш. ТӀаккха иштта йоккха импери хиннай Рим цу хана. ТӀаккха Рима тӀаболхаш хилча, мунафикъ наха цу хана чӀоагӀа шек хиннаб, тешаш хиннабац бусалба нах котбаргбий аьнна римлянашта. ХӀана аьлча цар шоаш цига гӀазота болхача хана хийла оалаш, кхардаш къамаьлаш даьд цар цу гӀулакхагӀа, из, иншааллахӀ, хьадергда вай мунафикъ наьха куцаш дувцача метте, дукха ца говш. ТӀаккха укх заман чухь мишта хул мунафикъ наьха куц, тоже хӀанз цу хана хиннаш болчар санна да-кх. Укх заман чухь муджахӀидаша Америка котбаргба аьнна, е Китай котбаргба аьнна, е кхыйола Россия, хила из, моллагӀа кхыйола кафирски, кераста наьха странаш, царна муджахӀидаш котбаргба аьнна тешаш бац. То есть чӀоагӀа ба царна низ, царна из дергда, могаргдац котбале. Или же вообще котбалар дезаш хилац уж муджахӀидаш. ХӀана аьлча шоай кераста нахаца деррига хӀама никъ наладить баь латташ боландаь шоай. Из вахар наладить даь да цар кераста нахаца связан долаш деррига цар мел дола вахар. Цудухьа из хувцадалар дезац царна. Е даже уж арабоале а муджахӀидаш, жихӀаде арабаьнна муджахӀидаш, царех кхардаш хул уж. Царна духьал уж котбаргбоацилга уверенно хул уж тешаме. Даже шеко яц цар. Цу хана хинначар-м шеко ма хиннай, акхар хӀанзарчар шеко тӀа хилац. ТӀаккха имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, аята тафсир деча метте: хьогара пурам дехаргда хьона, йоах, ва пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, ара ца воалаш цӀагӀа Ӏе аьнна, пурам дехаргда хьона жихӀада, цхьаккха бехказло йоацаш, белгал йолаш, уважительная причина, бехказло йоацаш, пурам дехаргда хьона АллахӀ бакъ ца веш вола саго. АллахӀ цаӀ ца веш вола саго, действительно, ца везача беса. ТӀаккха шоай дегамаш шеко йолаш бола нах ба уж. То есть шоай дегамаш шек даьннад, йоах имам ТӀабарис, АллахӀ цаӀ хиларгахьа. шийна мутӀахьа хиннаш бола наха маьл хургба аьнна АллахӀа еш йола обещани я, цунгахь шек баьннаб уж. АллахӀа хургда аьнна йолча Ӏазапагахь шек баьннаб уж. Шоай шекон чухь, шоай сомненешкахь колебаться деш ба уж, йоах. То есть хьайри ба уж, то есть дехьа-сехьа лелхаш, боадон чухь ба уж, колебаться деш ба уж, шоаш фу дергда ца ховш. Бакъдар харцдар хьакъоастаде ца могаш. Из мунафикъ наьха куц да из. То есть, فهم في ريبهم يترددون, шоай шекон чухь колебаться деш ба уж яхар, то есть, укх аятагӀа хьахайт вайна, йоах Ӏаламнаха, فالاستئذان مسبب على التردد. Пурам дехар да джихада ара ца воалаш, пурам дехар. Цо хьатӀадахь, из причина я саг шекон чухь чувахара. То есть само по себе Ӏа пурам дехар джихада ара ца воалаш, хьай бехказло хьайна йоацаш, хьай харцо бехказлонаш кхоллаш, пурамаш дехар цӀагӀа Ӏийга ца яхаш, аравала безам боацаш, цо хьатӀаехь шеко. То есть сомненеш хьатӀаехь цо. Вот, فالاستئذان مسبب على التردد، والتردد مسبب على الارتياب. Цо колебаться дар хьатӀадахь, то есть колебани хьатӀаехь цо. Пурам дехаро колебаться де волаву саг. Иштта да хьогӀ, вешта да хьогӀ, хургда хьогӀ, хургдац хьогӀ, нийса да хьогӀ, дац хьогӀ, еррига сомненеш хулаш, ше фу дергда ца ховш, бакъдар харцдар хьакъоастаде ца могаш, из хӀама хьатӀадахь само по себе пурам дехаро. А цу колебанес шеко хьатӀаехь уже. ТӀаккха чӀоагӀа мунафикъ наьха куц да из. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Царна ловре, йоах цо, мунафикъ наха арабовла цар, действительно же, джихада арабовла уж безам болаш баларе, уж арабовла ловш баларе, цар намерени хинна яларе изначально бокъонца, подготовка яь хургьяр цар, йоах, кийчам баь хургбар цар. То есть, эшаш йола хӀама эцаш. ХӀаьта АллахӀа дезанзар, йоах, уж арабовлар. АллахӀа юхатехар уж, йоах, джихада ара ца боахаш. Аьлар царга, йоах, Ӏохайша багӀачар санна Ӏохайша даха, аьнна. То есть цу пурам дехачаргара, пурам дехаш болчар пайхамаргара, صلى الله عليه وسلم, иштта тахан а пурам дехачар, арабовла безам боацаш багӀачар, царна нагахьа санна лайна даларе, царна лайна даларе арабовла, кийчам баь хургбар цар. Кийчам баь хургбар цар, подготовка яь хургьяр цар, Ӏудда кийчъяь хургьяр цар. ولتأهبوا للسفر والعدو أهبتهما. То есть наькъа эшаш йола хӀама эцаш, моастагӀа духьал эшаш йола хӀама эцаш, шоай кийчам баь хургбар цар, йоах. Ӏудда яхар фий, муджахӀидашка хьашт долаш дола моллагӀа хӀамаш я уж. Любой моллагӀа. Наькъа эшаш бола кхача хилда из, даар хилда из, малар хилда из, тӀадувхаш дола хӀама хилда из, герз хилда из, дӀатохаш дола хӀама, моллагӀа йолаш йола хӀама, эшаш йола хӀама я из джихӀадагахь. ТӀаккха из кийчам баь хургбар цар, йоах. Бакъда فثبطهم, АллахӀа юхатехар уж, то есть فثقل عليهم الخروج, йоах АллахӀа, имам ТӀабарис, رحمه الله, цун тӀа маӀан деш. То есть арабовлар дий, джихӀада арабовлар, из АллахӀа деза дар царна, йоах. Тяжкий дар царна из АллахӀа арабовлар, безам боацаш, цхьа иштта хала долаш аравала. حتى استخفوا القعود في منازلهم. Шоай цӀагӀа багӀар дий, خلافك, хьо араваьнначул тӀехьагӀа, то есть пайхамар араваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, муджахӀидаш арабаьнначул тӀехьагӀа, моллагӀа заман чухь, тахан хьалха хьехача хана, тӀехьа йоагӀаш йолча заман чухь, муджахӀидаш арабаьлча тӀаккха фу ду цар? Из цӀагӀа вагӀар дий, из уже цхьа лёгкий лоархӀ цар. Атта лоархӀ цар из уже. АллахӀа деза дар царна, цӀагӀа багӀар атта хилар царна. Наькъа вахар деза хилар царна, хала хилар царна. Цудухьа арабовлар дитар цар. То есть АллахӀа иштта, АллахӀа дезанзар уж арабовлар. ХӀана аьлча из ца дезарга АллахӀа тӀехьа, хӀанз тӀехьа доагӀача аятага хьавоал. Укх аятага хьайоах АллахӀа: ولكن كره الله انبعاثهم. ХӀаьта АллахӀа дезанзар уж арабовлар. ХӀана дезанзар уж арабовлар АллахӀа уж мунафикъ нах? Из белгалдоаккхаргда тӀехьа доагӀача аято, тӀехьа доагӀача аяташа, إن شاء الله. Укх аятагахь вайна хьабелгалдоалар фуд? Мунафикъ наха нагахьа санна цар действительно намерени яле арабовла джихӀада, цар подготовка еш хургва бусалба сага ший намерени яле, Ший бокъонца аравала воаллаш вале, кийчам беш хургва из, духхьал ший довзар хӀус дӀадохийташ а, хӀама эцаш а, кийчам беш а, кераста наха духьала кийчам беш хургва из массехк хана. ТӀаккха из уже признак я, саг действительно иман диллачарех волга, из джихӀада аравала цун искренне из волга признак я из. А нагахь санна доккхий къамаьлаш деш, иштта маьрша волча хана, мунафикъ наьха хиннад из куц, безопасности болча хана доккхий, громкий къамаьлаш хиннад цар, хало, кхерам тӀабенача хана эггара чӀоагӀа трусливо хиннаб уж. Иштта безопасности волча хана доккхий къамаьлаш деш цӀагӀа вагӀаш, цхьаккха беш кийчам боацаш хилча, уж морг бараш ба укхаза бувцараш, АллахӀа царна арабовла ловре нагахь санна действительно цар кийчам баь хургбар йоах. Бакъда АллахӀа дезанзар йоах уж арабовлар. Уж арабовлар дезанзар АллахӀа, АллахӀа юхатехар уж, арабовлар хала дир царна АллахӀа. Аьлар царга йоах АллахӀа: «وقيل اقعدوا مع القاعدين». Ӏохайша багӀачарца Ӏохайша дагӀа. Малаш ба Ӏохайша багӀараш? ДӀа могаш боацаш бола, дий, хронически лазар долаш бола нахи, бераши, кхалнахи, кхыбола мунафикъ нахи, царца дагӀа аьнна, аьлар царга. Шо царца дагӀа аьнна, хӀана аьлча искренне бола, лартӀа бола нах мара арабовлац, цӀагӀа оправдани йолаш, действительно, е нифакъ долаш цӀагӀа Ӏийнаш бараш бола нах бий, царца Ӏохайша багӀачарца Ӏохайша дагӀа аьнна АллахӀа аьлар царга йоах. ТӀаккха АллахӀа уж юхатохара бахьан фу хиннад, имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, уж иман диллача нахаца уж ара ца бовлийтар бахьан фу хиннад: «لعلمه بنفاقهم وغشهم للإسلام وأهله». Цар нифакъал долга шийна ховндаьр АллахӀа цар дег чухь. Цар ислама, бусалба наха цар тийша болх берриг ховндаьр. Уж арабаьлча цар цхьаккха пайда бергбоацилга ховндаьр шийна зе мара, АллахӀа цӀагӀа багӀачарца цӀагӀа дагӀа аьнна, юхатехар уж йоах, безанзар уж АллахӀа уж арабовлар. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: «لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين». Нагахь санна уж арабовларе йоах шоана юкъе АллахӀа, шоаца уж арабаьнна баларе, шо совдаьха хургма дацар цар бохамгахьа мара. خبالا яхар фий, бохам ба из, мотт беттар да из, разногласеш чулегар да из, страхаш чукхувсар да из муджахӀидашта юкъе, слабость, слабый уйлаш чукхувсар да из, наьха уйла слабый хургйолаш, тӀемагӀа дух Ӏоюжаргйолаш дола къамаьлаш да уж. خبال яхар. То есть мунафикъ нах арабаьнна баларе, шоана из мара кхы хӀама дергма дацар цар йоах. То есть мунафикъ нах арабаьлча джихӀада цар фу ду, цар куц да ер мунафикъ наьха. То есть мотт беттаргба цар бусалба вежарашта юкъе. ТӀаккха юкъе разногласеш чулегаш дола хӀамаш, вопросаш айергья цар, массехк хана разногласеш йоахаргья цар наха юкъе. ТӀаккха устрашать деш дола къамаьлаш дергда цар, эй, яхь ма дукха ба уж дӀабараш, из да, вож да яхаш, къамаьлаш дергда цар. ТӀаккха наьха мнени, уйла слабеть деш дола къамаьлаш, хӀамаш леладергда цар, дух, тӀом бе, интерес Ӏоюжаргйола хӀама, уж хӀамаш леладергда цар. «ولأوضعوا خلالكم». Шоана юкъе юкъйовлара сихо ергьяр цар йоах АллахӀа. То есть юкъе шоана чу а бувлаш, мотт бетташ, фитнат хьахьийдеш, шоана юкъе, шун дингахьа а, шоана шеконаш чукхувсаш а, шун Ӏакъидатагахьа, шун убежденешкахьа, шо джихӀада юхатоха гӀерташ а, кхерам чукхувсаш а, моастагӀий низ ма чӀоагӀа ба хьажал яхаш а, иштта среди рядов муджахидов, муджахидий мугӀарашта юкъе разногласеши, кхерами хӀамаш чукхувсаргда цар, хӀана аьлча шоаш трусаш боландаь. Шоаш боландаь уж къамаьлаш деш, тӀаккха юхе латтачунна уж уйлаш чукхувсаш, из мара кхы хӀама дергма дацар цар йоах, уж арабаьлча, шоана фитнат лехаш, шо дина тӀа, шо юхадаха гӀерташ хуле шо джихӀада тӀара. То есть фитнат укхаза ловш дар Ӏаламнаха йоах: «والمراد بالفتنة هنا كل ما يؤدي إلى ضعف المسلمين في دينهم أو في دنياهم». Любой долаш дола, моллагӀа долаш дола хӀама да из, бусалба наха эшабеш дола, бусалба наха слабый хьабеш дола хӀама да из, цар дингахьа, дуненгахьа. МоллагӀа бусалба наха дина оагӀорахьа, дунен оагӀорахьа слабый хьабеш дола хӀама из фитнат да, из хӀама хьахьеду мунафикъ наха массехк хана. То есть бокъонца бусалба муджахӀидаш, бусалба наха котбала йиш йоацаш болаш санна, цу кераста наха тӀехьа, цар низ массехк хестабеш, цу кераста наьха низ хестабеш, цар герзаш хесташ, цар ракеташ хесташ, цар самолёташ хестаеш, цар низ чӀоагӀа ба, цар лакхера ер де да, цар дехьара ер де да, цар иштта технологеш яхаш, уж къамаьлаш деш, массехк хана бусалба наьха дух Ӏолийгеш, дух Ӏолийгеш, иштта джихӀадах нах юхабетташ хул-кх уж мунафикъ нах. ВӀалла арабаьнна боацаш из деш бараш кхы а бӀеха ма бий, арабаьннача хана из деш бараш иштта АллахӀа бувцаш хилча. ХӀанз мел ба уж, ара ца боалаш, уж къамаьлаш деш бусалба нах цу наькъа тӀара юхабетташ бараш. ТӀаккха АллахӀа йоах: «وفيكم سماعون لهم». Шоана юкъе ма бий, йоах, царга ладувгӀаш бараш. То есть царна мутӀахьа бараш шоана юкъе ба ма бий, йоах, цар къамаьл нийса лоархӀаш, хуле прислушиваться деш, цар советоваться деш бараш ба ма бий шоана юкъе. ТӀаккха цо фу ду? Нормально волча иман дола саго цар уйлага прислушиваться даьчул тӀехьагӀа, дийшача наха юкъера, Ӏаламнаха да тхо яхаш болча наха юкъера дуккха бокъо тайпара наьха дух Ӏолийгаш дола къамаьлаш деш. ТӀаккха царна прислушиваться деш дуккха аудитори я шортта бусалба нах ба ладувгӀаш багӀаш. ТӀаккха «وفيكم سماعون لهم», шоана юкъе ма бий, йоах, царна ладувгӀаш багӀараш. ВӀалла арабаьнна боацаш къамаьл деш багӀараш ма бий хӀанз шортта цу тайпара минбараш хьалъеза. ВӀалла минбарашта боацаш а, вешта а, тайп-тайпара. ТӀаккха царна прислушиваться деш, цар царна дагабувлаш, цар советоваться деш нах хул. ТӀаккха цо фу ду? «فيؤدي هذا إلى وقوع شر بين المؤمنين وفساد كبير». Доккха бохами, доккха вои хьахулийт цу иман долча наха юкъе. Доккха хӀама хьахулийт цу иман долча наха юкъе. ТӀаккха цхьаболчар йоах, цхьаболчар Ӏаламнаха, МуджахӀида, Ибн Джарира, рахьимахумаллахӀ, шоана юкъе царна ладувгӀаш бараш ба аьнна ца оалаш, шоана юкъе цар гӀулакха ладувгӀаш бараш ба, то есть как шпионаш санна мунафикъ наьха. Иштта бараш хул, то есть иштта маӀан доалаш да ер аят. Цудухьа бусалба нах бдительно хила беза, лоралуш хила беза, цу тайпара болча нахага ладувгӀарах лоралуш хила веза. То есть цу тайпара бола нах пайхамара заман чу хиннаб уж, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, царех Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салуль хиннав, Джад ибн Къайс яхаш хиннав, уж морг болаш бола, цхьа аьлий болаш, почётный болаш нах хиннаб уж шоай наха, шоай тайпашта юкъе, шоай къама юкъе. ТӀаккха АллахӀа уж юхатехачул тӀехьагӀа царгахь нифакъал долга шийна ховндаьр, тӀаккха цар шоашта ла мел дугӀаш бола нах юхатехар. То есть цар шоашта ла мел дугӀаш бола нах ладийгӀар, «وفيكم سماعون لهم» яхаш дола хӀама хьахилар царна. ХӀана аьлча, цар ла а дугӀаш, цар мутӀахьа болаш, царна дукха безаш бола, цар де аьнна хӀама хьадеш бола нах хиннаб уж, царна юкъе почёт йолаш бола нах хиннаб уж. Иштта тахан нах лакхбаьха, шоашта хьалхабаьха, Ӏилма долаш, доацаш тайп-тайпара нах хул, цар аьннача хӀаманга прислушиваться деш нах хул. Царга йоах АллахӀа: «وفيكم سماعون لهم», шоана юкъе ба-кх царга ладувгӀаш бараш. ТӀаккха цар фу ду? Цар уж шоай ладувгӀаш бараш, уж нах юхатох цар АллахӀа наькъагӀа, юхабетт цар нах. Шоаш юхакхийттаб уж, АллахӀа дина тӀара нах юхабетт цар, вӀалла арабаьнна боаццашехь. Иштта деш бараш, уж геттара чӀоагӀа ваьха болга хьагуш да вайна, арабаьнначарех тӀехьа иштта АллахӀа аьнна хилча. نسأل الله العافية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.